געדענקט איר פון אייער שטוב אין בריסק? נישט קיין סך, איך געדענק נאר אז ס'איז געווען שטענדיג פול מיט חברים, און מיין טאטע האט שטענדיג געהאט זיצונגען און פארזאמלונגען, און שטענדיג איז ער געווען, ער געווען זייער א גוטער רעדנער, און ער האט געווען אויף געהאלטן רעדעס, געדענק איך די מאמע פלעגט מיר נעמען צו הערן, און איך האב געהערט ווי דער טאטע רעדט, און דאס איז געווען זייער אינטערעסאנט פאר מיר, איך האב געזען אזויפיל מענטשן שטייען ארום און הערן זיך צו. צום באדויערן האט דאס אים געקאסט זיין לעבן, ווייל ער איז געווען זייער גוט באקאנט אין גאנצן שטאט, און ווען די מלחמה האט זיך אנגעהויבן, די דייטשן זענען אריין אין שטאט, איז ער מיט אן אנדער חבר זיינעם, דער פארזיצער פון בונד אין בריסק, אוועקגעלאפן, באהאלטן זיך ערגעץ אונטער דער שטאט, אבער אזוי ווי די רוסן זענען אריין צוריק אין בריסק, ווייל דייטשלאנד האט זיך דאך צוטיילט, צוטיילט פוילן און בריסק האט געהערט צו זיי, אזוי ווי די רוסן זענען אריין זענען זיי צוריק געקומען אין שטאט. 10 טעג איז ער געווען פריי און באלד נאך די 10 טעג האט מען אים ארעסטירט צוזאמען מיט נאך צוויי חברים פון בונד, דעם פארזיצער, דעם סעקרעטאר און דעם קאסירער. און דאס איז געווען די ענדע. מיט מיט נישט לאנג שפעטער האט מען זיי ערגעץ וואו פארשיקט, מיר האבן קיינמאל נישט געהערט פון זיי מער, מיר האבן זיי, איך האב אים נאר געזען איין מאל ווען מ'האט אים געפירט פון איין געביידע אין דער צווייטער אויף אויספארשונג, אין א שרעקליכן צושטאנד, דאס איז א זאך וואס איז מיר געבליבן אויפן גאנצן לעבן, דער גאנצער פנים איז געווען מיט צעהאקט און צעבראקט און די פינגער, די נעגל פון די פינגער זענען געווען אראפגעריסן, די ציין זענען געווען אויסגעבראכן, ער האט אויסגעזען אזוי שרעקליך, און ווען ער האט אונז דערזען האט ער זיך געבעטן ביים דעם זעלנער וואס האט אים געפירט מען זאל אונז צולאזן צו אים, און דער זעלנער האט געטאן א טובה און אונז צוגעלאזט, און ער האט מיר ארויפגעכאפט אויף די הענט און ער האט מיר אזוי געקושן, אוי איך האב געקוקט אויף מיין טאטן און איך האב אים נישט געקענט דערקענען, איך האב אים נישט דערקענט, און דאס איז געווען ס'לעצטע מאל ווי איך האב אים געזען. ווי אלט זענט איר געווען דעמאלט? איך בין געווען אלט 8 יאר.